ʻUa fārerei roa atu ʻo Hiti FM iā Diego Tetihia, peretiteni nō te tāʻatiraʻa matahotu nō Pōrīnetia, i niʻa i tō rātou pū ʻāpī. ʻAita, māuruuru maitaʻi nā mua roa iā ʻoe Hiti FM, te haereraʻa mai e uiui tō mātou manaʻo i niʻa iho i te parau o teie pū tā mātou nō te fāriʻiraʻa i te mau mataruʻi i teie vāhi i Paraita nei, i Māmaʻo. Nō te mea i nā mua aʻe, e tiʻo mātou i te fare moni Banque Tahiti, i niʻa noa aʻe te fare moni Banque Tahiti. Teie mahana ʻua taui tiʻo nei mātou i Māmaʻo nei. Nō te fāriʻiraʻa hoʻi te parau o te mau mataruʻi, e te parau o te mau feiā tē fifi nei i roto i te parau nō teie parau nō te mata. Nō reira, teie vāhi, vāhi teie nō te fāriʻiraʻa ia rātou, i haʻapiʻi atoʻa ra ia rātou, teie hoʻi mau mataruʻi i roto ānei i te parau nō tō rātou oraraʻa, te ʻatuʻaturaʻa ia rātou, te haʻapiʻiraʻa ia rātou, te parau nō te tunu o te māʻa. E ʻua rau atoʻa te tahi mau tāpura ʻohipa i faʻanahohia i roto i teie pū, e parau nō te faʻaʻapu ānei, te parau ānei nō te haʻapiʻiraʻa ia rātou te pāpaʻi, e te taiʻo atoʻa teie parau e braille. Nō reira, mea rahi te mau tāpura ʻohipa e nehenehe e faʻaʻohipa i roto i teie pū i ʻō nei, i Māmaʻo nei, nō te mea, te tahi tuhaʻa terā mea nahonaho maitaʻi te parau atoʻa nō te mau fauraʻo, nō te haereraʻa mai i ʻō nei, e nehenehe parau e vāhi ʻaʻano maitaʻi nō teie mau mataruʻi, ʻia nehenehe rātou e haere nā roto i teie tuhaʻa, ʻaita rātou e fifi. E nā mua aʻe, i ʻō ia mātou i Banque Tahiti, mea huru neʻineʻi riʻi, i teie mahana, nehenehe parau e mea ʻoaʻoa roa. Haʻamāuruuru taʻa ʻē nei au i te parau te hau fenua, tō mātou hoa ra faʻatere hau, ʻoia hoʻi Isabelle Sachet, haʻapaʻo nei te parau nō te ʻutuāfare, nō te mea, tē tauturu mai nei te hau fenua ia mātou, haʻamāuruuru atoʻa te pū tōtiare, ʻoia hoʻi te pōti faʻatere Valérie Honkiu, rātou atoʻa e tauturu mai nei ia mātou i roto i te parau nō te ʻōfauraʻa, te feiā ʻohipa, e ʻōfau atoʻa ra mai te tahi pereʻoʻo, tā ʻoe ia e ʻite atoʻa i ʻō aʻe i rāpae. Nō te haereraʻa e ʻohi teie mau mataruʻi, e ʻa hoʻi mai i ʻō nei, e oti faʻahoʻi i roto i tō rātou ʻutuāfare i te ahiahi. Nō reira, māuruuru maitaʻi i te hau fenua. Nā roto e haʻamāuruuru taʻa ʻē atoʻa te mau feiā i turu mai ia mātou i roto i teie faʻanahoraʻa parau nō te mau mataruʻi, nō te mea, e ʻere te mea ʻōhie nō mātou te mau mataruʻi i roto i te parau teie fifi. Te tahi faʻanahoraʻa e tupu i te mahana 5 i muri i tāua, ʻoia hoʻi i te 9 nō te ʻāvaʻe ʻātopa, tē vai nei te parau nō te ʻāvariraʻa i teie pū ʻāpī tā mātou. Nō reira, ʻua tītauhia te mau faʻatere hau, ʻua tītauhia te mau manihini e haere mai e hiʻo, e haere mai atoʻa e mātaʻitaʻi, e nō te mea atoʻa te reira mahana, e mahana rahi terā nō te mau parau tāua nō te ʻite i roto i te ao nei. ʻUa hinaʻaro atoʻa mātou e haʻatupu atoʻa te tahi mau faʻaʻiteʻiteraʻa i te reira mahana, nō te parauraʻa ē, ʻeiaha nō te mea ʻua ʻino te mata, ʻaita e ʻite faʻahou ra, e ʻite ia teie mau huma e nehenehe faʻahou e rave i te ʻohipa. Nehenehe parau e noa atu te parau o te fifi o te mata, tītauhia rā e ʻimi te rāveʻa ʻia maitaʻi i roto i tōna oraraʻa. Te ʻohipa ia tā teie tāʻatiraʻa tā mātou matahotu e ʻimi nei te mau rāveʻa atoʻa, te mau mahana atoʻa, nō te pātururaʻa te parau o teie mau fifi, teie mau taeaʻe, mau tuahine i fifi nei i roto i te parau nō te mata. ʻO tāʻu ia e poroʻi atoʻa ra ia rātou, e nehenehe rātou e haere mai i ʻō nei, fāriʻihia rātou i ʻō nei, pauroa te mahana. Mai te monirē e tae roa i te mahana 5, hora 7:30, hora 3:30, ʻua ʻōpani te monirē mahana 4, e mahana 5, hora 7:30, hora 2:30, ʻua ʻōpani. Nō reira, te tahi noa haʻamāuruururaʻa ia ʻoutou, e te tiʻaturi nei ʻoe ia ʻoutou, e tae faʻahou mai ʻoutou, e mahana 5 i mua, i roto ia te parau o teie ʻāvariraʻa teie pū tā tātou, nō te fāriʻiraʻa te mau mataruʻi, te mau mahana atoʻa.